tere ja üllatus! Look who's back! Pärast, mida? Mina olen viimane. Siis kui poiss sündis, nii et aasta ja natuke peale isegi. No, mõned nädalad. Ma ei tea isegi, kui kõik või nagu rääkida. Ma arvan, et aga ei pea. Okei, aga viimati vist tegime aastaselt, jah. Aastaselt? Aasta tagasi, kui poiss sündis. Vau. See kuidagi lipsas käest minu mõelest. Alguses tahtsime vist lihtsalt nagu kohaneda selle kahe lapse eluga ja selle vastsündinuga jälle ja tutvuda temaga ja näha, kes ta selline on siis meil. Ja aega ka väga ei olnud. Kui kuidagi nagu ühe lapse kõrvalt... See kuidagi nagu kui ükselt lihtsalt see puhkamine venis nagu nii pikale ja siis nagu ei tulnud nagu seda filmimise tunnet enam peale, nagu ta ikka läheb tavaliselt, et see tunne, see õige tunne läheb ära, et see ikka nagu selline mingi tagantlõkkav jõud peab olema, et võtaks selle kaamera kätte ja tegelikult isegi, minu arust me oleme filmin midagi, sest me käisime näiteks enne suvi muumima. Aga me pole kuhugi pannud neid asju. Filmilt me oleme ikka oma nende asjadega. Drooni küll müüsime vahepeal ära. Jah, need on nagu tahaks uut. Okei, ma väga ei näe pointi sellele, et ole mingi otsida üles möödunud aasta klipid ja siis hakata siin neid hullult monteerima kokku mingisuguseks avalikusele vaadatavaks ilusaks viisakaks videoks, siis me teeme sellise väikese kokkuvõtte viimasest, mis siis on kahest kuust. Ja räägime, mis selle siis juhtunud on, näitame natukene, sest et nüüd me oleme nagu aktiivsemalt filminud. Loomulikult me seda sellist maailmas toimuva situatsiooni tõttu sellist koduseinte vahel igapäeva elume nagu nii palju jälle nagu filminud, aga kuna me... Kus me käisime? Notaris. Mis me tegime seda? Korteri esime, elu esimese enda korteri. Vaat, see üllatus. Endale tuli ka natukene nagu üllatusena sellepärast, et see lõppkokkuvõttes käis kuidagi väga kiiresti. See ei olnud nagu planeeritud. See ei olnud planeeritud, aga päris nii kiiresti. Et meil need kolimismõtted tekisid... Me mõtlesime nagu paari aasta pärast või nagu mingi aja pärast nagu. Ja siis järsku jaanuaris mõtlesime, et tavai, Savi, lähme vaatame Pärnus korterid. Ja kaks kuud hiljem. Täpselt kaks kuud hiljem sellest päevast, mis me käisime esimest korda korterit vaatamas, eks siis seda sama me kolisime. Et kahe kuuga tegelikult lõpuks siis nagu käis see kõik. Aga... Vaatasime ikka päris korralikult neid. Me küll nagu koha peal käisime nagu mingis... Kolmes. Jah. Põhimõtteliselt. Jah. Aga me need kaks kuud põhimõtteliselt iga päev vaatasime kogu aeg ja võrdlesime ja tegime igast Exceleid ja... Jah. Suur ajutöö oli selle taga. Aga hästi palju oleme saanud ka küsimus, et miks me kolisime. Ja nüüd lühidalt kokkuvõttes see eelmine koht oli, nagu me oleme tegelikult varem maininud mu emaga koos. Ja meil tekis lihtsalt, noh, miks ikka inimesed kolivad? See tekib mingi vajadus millegi järele. Meil tekis selline tugev vajadus oma enda kodu järele. Ja nüüd oli juba nii-öelda nii palju ka seal koos, et... Jah. Kui kaks last ei ole nii mugav enam, et me siis oleme siin teid samapäi ja enam kui 100 kilomeetrit kaugemal sealt, kus plaanisime. Ja miks Pärnus see siis vist puhtalt sellepärast? Me küll nagu vist vaatasime, mõtlesime korra nagu mingi muid kohti ka, aga kuna mina olen Pärnus, siis tundus nagu kõige lihtsam meie enda jaoks tuleviku... Jah, et me ei tea... Mõistes see Pärnus olemine, sest siis ei ole nagu päris üksi. Just, et me ei tea kaua me siin oleme, aga tänasel päeval on selge see, et mina sain just tänu sellele Pärnuse kolimisele varem tööle minna. Tänu sellele ma oleksin saanud õigel ajal sügisel tööle minna. Ma hakkasin pool aastat varem tööd tegema. Ma jõudsin ainult aasta aega olla lapsehoolduspuhkuse, siis ma hakkasin tööd tegema vasti. Aga iga tähes... Just see, et kuna siin äm saab natuke painlikum olla oma graafikuga kui minu ema on üksi versus sinu pere on see mitmekesi, et kaks last neile jätta pole nagu probleem.
no mul on ka vanaema siin ja vanaema ja et see asja see lihtsalt lihtsustas kõike nagu väga palju meie jaoks kummalisel kombel ja tegelikult ka kuna me nii-öelda ei hakanud ostma sellist kodu kus elu lõpuni olla siis me lihtsalt puhtalt ka hinna pärast jah võtsime ühe väiksema Pärnu ja... noh kuna Pärnus oli lihtsalt nagu üle poole odavam ruutmeetri hind et siis sai selline otsus vastu võetud ma loodan et see oli piisavalt ammendav vastus ja me ei pea hakkama seda pidevalt kordama et me saame järgi, selle videosse suunama järgi küsige et kuidas Pärnus elu on Pärnus elu on nii nagu igal pool mujal siin näeb teistsugune välja aga hetkel ma ei tunne mitte mingit vahet lihtsalt naljaks on sõita Pärnus linn mõtled et okei see on mu kodulinn jah ega siin on lähedalt see on nagu põhi jah et kui mul on veel linnas ära käia siis enne see tähendas seda et mul läheb paar kolm tundi nüüd kui ma tahan kähku ära käia siis ma käin vähem kui tunniga väga mitmes poes ära jah, see on sinu ja Jonni tuba. Ja mõtame sul jopa ka sellest ära välja. Kus siin vest on? Näe, siin on emmeisi tuba. Tule, no eite, vaata, siin on köök. Kes see tuleb? Tšau! Oi, kui vahva tants. Ma arvan küll, jah. Pärin on piisavalt suured. On küll, et jah. Mummi, is ütles, et need on piisavalt suured. Palun isi, pane endale plaste. Aitu, kus sa aidad said. Kus sa oled? Kus sa siin said? Kas sa siit ära ka saad või? Ettevaatlikult nüüd. Ja mis me siis selle... Ma tahaks öelda kahe kuu jooksul, aga tegelikult see remont kui selline oli kuu jooksul pigem ikkagi. Määrvisime kõik seinad, peaaegu kõik. Üks viimane väike värvimine on veel teha jäänud, aga see ei põle enam, sest see ei ole selline... See ei ole magamistubades ega otseselt kuskil mingis olulises kohas. Või lihtsalt, et oleks puhtam nagu fiil, sest on isegi pooled pinnuks silmas veel üks väike seina jupikene. Ja... See, kus see pildid on. See seina jupp. Seal on see tapeet maha kistud, siis ta on selline natuke sävruline. Näeb nagu määrdunud välja, aga seda tuleb nagu natuke kasida. Tee hommikus meie igavestis segamine elamisest. Kus on natuke mööbli. Meil oli eile suur kolimispäev. Ja meil jäi ikka mingi kolmandik asja maha, aga meil on diivan. Meil on telekas on kohal, ma eile ühendasin digiboksi ära. Meie magame hetkel siin. Siin on jälle laud, kus tagada täna hakkab tööd tegema, sest on omati esmaspäev. Meie söögilaud. Meil ei mahtunud eile laste söögitoolid kaasa. Siis on meie magamistoas hetkel magavad lapsed
siin on kummut ja peegel ootab seal nurgas. Meil on väike printsess Elsa siin, kes sai ülesandeks oma mängu asjad oma kastidesse sorteerida, et kui tuleb siin see riiul, kus sees need kastid olid, siis saab nad ilusti juba panna. Et ühesõnaga, et mängu asjad saab juba ilusti sorteeritud ja siis leiab mängu asju üles. Ja sul on sellised loomapusad. Täpsti! Ja siis siin on jõmmi voodi ja siis vana voodi, mis see sisse jäi, mille me üles punsime. Ja siit tuleb üks väike jõmm veel. Ta vist kuulis mängu asjad hääl. Ole pai, pane palun sussid jalga. Nii, ja mina hakkan nüüd meie esimest hommikusööki meie korteris tegema. Hääd isu! Mämm, tähed! Mämm! Tule, mämm! Sina sõid juba! Sina sõid juba! See on see sein, mida ma siin üks päev tapeedist puhtaks tõmbasin. Terve päev konkreetselt. Sa üritad need... Jäänukid ära saada. Siin on nii palju neid jäänukid. No okei. Okay. Seda pahtilabid aga ei saa paremini või? No, ma saan siis seda liimi ka natuke vahvaks. Okay. Ma ei tea, kas see nagu värgil muidugi midagi mõjutab, aga... Okei. Okay. Sest need on kuivad ja nad ei tule siis pahtilabid aga... Seda spreid ja siis tuleb. Ja olen juba kõvasti edasi liikunud. Ha? Et sa oled juba kõvasti edasi liikunud, et no, teed juba seda siin. Aga sellepärast ma arvan, et sa teed spreiga, mitte selle veega. Tõndab selle rulliga või pintsliga. Sest ma sain kohe nagu palju panna ja ta oli hästi ühtlaselt jaotatud. Ta spreiga teeb ikka laiguline. Ja siis su spreis ja siin. Ma lasen üle. Ma siit veel ei teinud sellepärast, et siit ta tõeb kuskid niimoodi veel. Et oleks veidi laiemalt kui voodi, et siis voodi on seal suksus öönurgas. Kõige rohkem on, mis talumusel korrus on see öönurg. Vaatame, alat saab ümber teha nendest terve selle osa siit niimoodi. Aga selle seina osa siit peaks saama juba tegelikult värvida teise kihi üle. Ja see tähendab seda, et siis ma saan selle poole ka teha. Ja siis ma saan siit kõik. Esimese kihi alla panna, praegu on alles need servad. Hommikusöögi aeg algab, kohv on väikselt see. Sagadus ei ole üldse vähenemas. Jõeldab meid süüa. Kaer on siin. Mimi vaatab raamatud. On juba natukene midagi muutunud. Ärviga läks natuke eile. Sai nalja veidi. Ai, ära võta! Värviga sai eile natuke nalja, et suts on laiguline, aga kuna meil on tegelikult plaanid sellega nagu nii, siis ei ole väga hullu. Tere. Oh, me peame veel siit kui kappe liigutama. Ja. See on viimane värvimine, on ju? Rohkem ja, ei ole. Siin osa valge esimene kihtimel. Ootad, et sa hakkaks tegema. Okay. Ma pean teipima siis selle ülejäänud seinad ka kõik ära enne. Ja. Meie ilusa lühtriga. Siin ilus must ja sall. Päris nii tume ei ole, kui võibolla videos tundub, aga... Aga selline tume hall ja lastel öönurk sai täienduse väikese päikese näol. Või võibolla peaks natuke kuju muutma, et ei ürida sellest valmi hoida, aga ega tässä. Ja selle tume sinisega, see sinine jää õigesti peale üldse, et tegelikult on nagu siukene... No ma ei tea, võibolla jääb ka... Ta ei ole nii sünge igatahes. Nüüd meil on igas toas natuke tumedaid värve. Nüüd meil on jäänud värvida veel. See siin.
ja tegelikult magamistoas teised seinad valgeks. Ja meie kaunis magamistoal ühter, ka veel alles. Cars. Cars. Yes. Palju õnne sulle, palju õnne sulle, palju õnne, kallis Manna, palju õnne sulle, palju õnne sünnipäevaks. Palju õnne. Kuidas läheb? Hästi. Hästi läheb. Jaa. Nii tore. Nä kõik on siin. Tšau, tšau. Tuba. Enda tuba maas. Ja näe, päike on ka. Sinna teeme veel päikese kiired ka. Oi, kui tore! Ja siin on õõ. Aga tõmbame siis esimese osa videost kokku. Joon alla. Joon alla. Ja jätkame järgmises. Jätkame järgmises videos. Tšau! Tšau! Mis viisakas on? Sul on vist rohkem meeldes. Ei ole. Ei ole. Jaa, ma mängu siis vaatama hakkama seda. Ja mängu kohta liikud. Ja. Nüüd valmis on. Eks. Aga mis on... Ütleme siis tere. Tõmbame esimoodi. Ootame teljakust. Alusta siis ise. Aga tõmbame nüüd esimoodi. Oota, alusta vajas teada seda. Ma ei saa, ma tahan hakata, et aga... aga tõmbame siis esimese... Oota, alustuva, siis ma tegin häält samal. No, näed.